Ond mae plentyndod i newid hyd yn dod ers yn amser i, fel pryd o'n i'n ysgol, dyma oedd y cwrs traws gwlad, oce? Oce, mae cyn ddisgyblion mewn, right. Chi'n gwybod beth sy'n dod. Oce, blwyddyn 7, tymor newydd, so ni'n wario pêl-rwyd neu rygbi tymor hyn, ni'n bydd redeg traws gwlad. Y cwrs yw, fi moyn i chi redeg mas o bac yr ysgol, a wedyn jyst redwch rownd dre. Ac ar ôl rhyw awr, fach dewch nôl os gwelwch yna, bydde fe'n gret os chi gyd yn dod nôl. Gret i fi. Sar, does dim hawl i fi cyrraedd yr o'n dre ar ben yn hunan ar fore disadron, achos mae mam yn gweud bod fi'n rifanc, 11 mlynedd o'r blwyddyn 7, so fi'n gorfod neud e. Oed, Garmon? Ie, ti'n neud e hefyd. A fi'n engofio kit fi. Ie, panser vest, Garmon, panser vest i ti. A gweud y gwir, Garmon, bydden ni'n rili hasti lawr Tabernacle Terrace, achos Mae'n bell i oddball ar Tabernacle Terrace yn ymhrofiad i, felly bydden ni'n rhoi sprint fach iddi lawr Tabernacle Terrace, oce? Oce, sir, ie. Chi'n mynd i fod yn rhedeg gyda ni, gadw ni'n saff? Na, byddai'n marco. So, pob lwc.